Muhammod hoódde íba honnúa hoói faron né? Ze Muhammodoré no banaitó Allah Rabbul Alamin, Allar í kuduroti zahér no goittó, zahér no goittó. Allaye aññí Adomoré uddú no banaitó, Muhammodoré zodi no banaitó, Allaye aññí Adomoré uddú no banaitó. Ó fucís, Muhammod íbaré tó aññí loot no faiyúm. Tui cíz zodi loot faidde óile Muhammodor ummot bonibi, ummot bonibi. Hozorot Adom alaihissalam aró hoór, ó fucís, Muhammodor ummot hodún asé dé, Muhammodor hotá bad de, Muhammodor hodún ummot asé dé, ze ummotor bútore hodún gun asé, ze gun ín aññí Adomor bútore nái, subhanallah. Ei, za. Cíc alaihissalam hoódde, abba, ze gun onor bútore de nái, Muhammodor ummotor bútore asé buli hoór, gun ín ki? Adom bóle hoódde, ó fucís, Muhammodor ummotor bútore eén hodún gun asé, ze gun ín de asé aññí Adomor bútore nái. Ek nombor or mazé ki gun hoói faron né? Aññí ódde tor ma Háwa loiyóre jonnotor mazé accílam de thaimot Allaye mana goijjé de, ó Adom, ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Fuain nalai dosé, beci disturb gorer aijja. Ei, nelibi, mati udu nel. Tuka dosto, Allaye Adom odde Háware jonnotot diyóre hoódde, ó Adom odde Háwa, tuáñra dunuzon jonnotot táibi, jonnotor mazé háibi, jonnotor mazé guribi. Mogor ولا تقربا هذه الشجرة. Jonnotot zeikká mone hoó, éçe zai faribi, hái faribi. Mogor dunuzon gas íbar hañsé no zas. Allah mana gorí diyé. Adom odde Háwa cóitanor bóle dúha ór no fai. Hozorot Háwaye zettót mazé gondom gula siri félaiye, Allah Rabbul Alamin sáte sáte dunuzonore jonnotottú bair gorí diyé. Adome hoódde, fut, aññí loi tor ma loi ekkán duc goijjí de. Ekkán ducor harone Allah Rabbul Alamin naraz ói aññí odde tor ma Háware jonnotottú bair gorí diyé, subhanallah. Ó fucís, mogor Muhammador ummote zodi házar házar cót cót zodi duc gorédde óileyo, Allah bóle naraz óiyore tarare górottún bair gorí no dibo. Añára raite dine guná gorír né no gorír? Raite dine guná gorónor baade yó Allah naraz óiyore añárare górottún bair gorí der né? Adome hoódde, fucís, aññí loi tor ma loi ekkán hosúri goijjí de tolla Allah naraz ói añárare górottún bair gorí diyé. Mogor Muhammador ummot hoódde házar házar zodi duc goríleyó, hosúri goríleyó, Allah bóle naraz ói tarare bair gorí no dibo. Subhanallah. Ekkán gun Muhammador ummotor bútore yián asé. Dui lombor ot mazé formadde, ó Bucís, aññí loi tor maa loi ekkán duc gorónor zoriya Allah pake naraz ói añára dunozonottún gat accíl de hóor kúli loi félaiye. Ó Bucís, mogor Muhammador ummote zodi Allah Rabbul Alamin hádise kudusit formadde, يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا. Allah Rabbul Alamine hádise kudusir mazé formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñra zodi raite edde dine zodi Allar zodi naformani goródde óile, aññí Allah oforádin maf gorí diyan hoói fari. Añár hañsé zodi át tuli maf soódde óile, يغفر الذنوب جميعا. Aññí tuáñrar sára zibonor oforad maf gorí diyum, subhanallah. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, Adome formadde, ó Bucís, aññí loi tor maa loi ekkán oforad goijjí de etolla Allah Rabbul Alamin naraz ói gat mazé accíl de hóor kúli loi félaiyóre Allah ulanga gorí diyé. Ó Bucís, Muhammador ummote zodi raite dine guná goilleyó, Allah bóle naraz óiyore findonor mazé asé de hóor kúli no loibo, kúli no loibo. Raite raitbór zuwa kélaidde, raite raitbór gaza háidde, mod háidde, zena goridde. Allah zodi saito bóli, feresta diyóre añárar gat mazé asé de hóorin kúli loi faitto né no faitto? Faitto né no faitto ze? Faitto de né. Adome hoódde, ó Bucís, Muhammador ummote zodi raite edde dinor mazé guná goilleyó, Allah Rabbul Alamin naraz ói tarár gat asé de hóor kúli no loibo, kúli no loibo. Yián dui lombor gun. Tin lombor ot mazé formadde, ó Bucís, aññí loi tor maa loi ekkán duc goijjí de etolla Allah pake naraz ói cámi edde istirir mazé forók gorí diyé. Jonnotottú aibár cómot de Háwa aláihissalam ek zagat, Adom aláihissalam ek zagat síra síra gorí félaiye. Adome hoódde, ó Bucís, Muhammador ummote zodi házar házar duc goilleyó, Allah bóle naraz ói cámi istiri forók no goríbo. Eéngorí guná gorídde. Añár bibi añáttu alok ói zargói né honó? Tóile yián sair lombor gun. Fañs lombor ot mazé formadde, ó Bucís, Muhammador ummote guná goilleyó aró zonor usila dóra no foribó. Aññí edde tor maa ekkán duc gorónor zoriya Allah Rabbul Alamin naraz ói aññí edde tor maare 3.5 bosór hañdat diyé. Subhanallah. Muhammador ummote zodi sára zibon guná gorónor baade yó Allar dorbaror mazé uçíyore zodi át tuli, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó fucís, Muhammador ummote zodi raite raitbár dine dinbár guná gorí baade, sára zibon guná gorónor baade, Allar dorbaror maze zodi át tuli, ó Allah, no buzí guná gorí felaiyí, ó Allah, aijja óite guná no goijjum buli hoi, sukor faní zodi bair gorí faijjé dé óile, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, يا عبادي لو أنكم, ó musolmanor jamaat ól, لو بلغت ذنوبك عنان السماء. Aijja zuinna fare onoráre. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allah pake dhak dedde, يا ابن آدم, ó Muhammador sontan, Adamor fuain ól, لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. Allah Rabbul Alamine formadde, Muhammador ummote zodi guná goitte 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 asman agagura asman foijjonto guná bazi giyói dé óile, zomin agagura guná loi bóri giyói, asman foijjonto guná zodi bóri giyói dé óile, Allar hañse zodi maf sádde óile, Allah Rabbul Alamin formadde, edin bóle guná maf gorí donnán Allattú honó muckil no, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin añí edde onore eto boro damir nobir ummot banai diyan, Allah ekka ekka neyamot diyene beci diye osai. Ken hoó ze? Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة حرمت على الأنبياء حتى أدخلها. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jamaat ól, eton foijjonto honó uggwá nobi jonnotot zai no faribó, zeton foijjonto añí nobi Muhammad jonnotot no zai, Adom ó jonnotot zai no faribó, Nuh poigambor zai no faribó, Ibrahim Kholilullah zai no faribó, honó uggwá nobi eton foijjonto jonnotot zai no faribó, zeton foijjonto añí nobi Muhammade jonnotor doroza kúli no di, subhanallah. وإن الجنة, ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi formadde, eton foijjonto honó uggwá nobir ummot jonnotot zai no faribó, zeton foijjonto añí nobi Muhammador ummot jonnotor maze no za, eton foijjonto bóle honó uggwá nobir ummot jonnotot zai no faribó, subhanallah. Tóile Allah Rabbul Alamine añáráre éilla uggwá dami nobir ummot banai diyan, Allar ekka ekka cúkur gora foribó, beci gora foribó ze. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine neyamot ól diye de ére bútore imanor fore sobse boro neyamot, Allah añí edde onore Muhammador ummot banai diyan, subhanallah. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor jamaat ól, كل أمتي يدخلون الجنة. Allar Rosulor bóle, zedún ummot asé, Ún beggún jonnotot zaibo, إلا من أبى. Mogor hodún nobir ummot ónor baade yó Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ónor baade yó hodún manúic bóle jonnotot no zaibo, jonnotot no zaibo. Sáhabi ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, ومن يأبى يا رسول الله؟" Ó Rosul, añárar ummot ónor baade yó, ónor ummot ónor baade yó, ónor hotá no manibo de, ónore inkar goribo de, eilla manúic ó duniyair mazé asé né ki ó sai? Rosule formadde, "من أطاعني دخل الجنة." Ó mor ummotor jomaat ól, ze maiyafua morotfua Allar nobir etaat goribo, Allar nobir folowar bonibo, manúic ún bóle jonnotot zaibo, subhanallah. ومن عصاني فقد أبى. Ó musolmanor jomaat ól, zará Rosulor folowar no bonibo, Rosulor etteba no goribo, Rosulor sunnot mozin no solibo, Rosulor torika mozin no solibo, Allar nobi formadde manúic íba jonnotot no zaibo, jonnotot no zaibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ar kere kere dake? Jonnotot zodi zaito mone hoó, añí edde onottún Allar nobir etaat gora foribo. Allah Rabbul Alamin formadde, "قل إن كنتم تحبون الله." Ó nobi, one onor ummot ólore hoi do, "والذين آمنوا أشد حبا لله." Imandar hodúne bóle Allare beci dei fare muhabbot gore. Tóile Allare muhabbot goitte ki ham gora foribo? Allah pake formadde, "والذين آمنوا أشد حبا لله." Zará iman ainné, iman ainné de manúic úne Allare bóle beci dei fare, Allare bóle beci muhabbot gore, subhanallah. Iman ainné de úne hare beci muhabbot gore? Allare muhabbot gore. Allare keéngori muhabbot goijjum? Allah Rabbul Alamine dahái der, "قل إن كنتم تحبون الله." Allah Rabbul Alamine formadde, ó nobi, one onor ummot ólore hoi do, onor ummotottún zodi añí Allar loi muhabbot goitto mone hoó, añí Allar loi zodi somporko goitto mone hoó, añí Allar loi zodi bálobacito mone hoó, "فاتبعوني." Añí Allar loi muhabbot goronor, añí Allar loi muhabbot goronor zoriya óilde ki hoi faro né? Tuáñr ummotottún tuáñr etteba gora foribo, tuáñr folowar bana foribo. Tuáñra zodi etteba gori faijjó de óile, Allah formadde, "يحببكم الله." Allah manúic únore muhabbot goribo. Allare zodi muhabbot goitto mone hoó, añí edde onottún ek nombor mazé Rosulore, Rosulor etteba gora foribo. Rosulor zodi etteba goridde óile, ó musolmanor jomaat ól, añí edde onottún Allah Rabbul Alaminor muhabbot zodi ontoror mazé zodi foida goitto mone hoó, Allar muhabbot foida goronor zoriya óilde Allar nobir etteba goridde óile, Allah Rabbul Alamin "يحببكم الله." Allaye ki goribo ze? Muhabbot goribo. Añárattu zodi Allare muhabbot goitto mone hoó, har etteba gora foribo? Etteba hare hoó? Rosule zikká za, ikká zon, Rosule zin hoiye, in goron, Rosule zilla gori hána háiye, Éilla gorí hone hon, Rosule zeilla gorí biya cádi goijjé, éilla gorí biya cádi goron. Rosule zeilla códori bebocá goijjé, éilla gorí códori bebocá goron. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeilla gorí zindigi goijjé, éilla gorí zindigi goronor nam Rosulor etteba, subhanallah. Allar woli ókkole hoçé hoçé foijjonto Rosulor etteba goró sóiya. Acraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi, mujaddede millat, hakimul ummat, Acraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi ekbar bole nizor bibi saheba loiyóre soforot zar, beraito zar, beraito zadde thaimot háli mikká zaga ekkán lat faiyé, muúmikká yó manúic dahá no zar, fissá yó bole manúic dahá no zar. Hakimul ummat Acraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi nizor bole bibire hoódde, "Ó bibi, ónole aile uggúa duradurir zibbat dóriya. Ónole aile ekká duradurir ki dóri? Zibbat dóri." Bibiye hoódde, "Moloi sáb manúic, maincór loi ekká fáca icá gorí no fare de, añár loi goródde falla." En hoi bibiye hoódde, "Ó cámi, añí yó redi así." En hoiyóre bole, "One, two, three" buli hoi, bismillah hoi bole duran maijjé de. Acraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi fissá bole fori giyé goi, nizor bole bibire zitai diyé, subhanallah. Bibire ki diyé ze? Maiyafua bouwore zodi zitai dile kúci óibo né naraz óibo? Kúci óibo. Zindigir mazé borkot dóribo náki fosad óibo de? Borkot dóribo de. Éilla mazé mazé ítarare yó facility diya foribo. Ítarare mazé mazé ítarare kissú ki diya foribo? Right diya foribo. Yá sob somoi añárar gán dóri táile, íbare kissú mone no goille, zindigi óibo né yián? Zindigi mani muhabbot. Zindigi mani ki ze? Muhabbot mani ze? شادی کرنا شوق ہے، چند دن کا ذوق ہے، پھر گلوں میں طوق ہے، شادی مکن، شادی مکن۔ Cádi mani kúci, cádi mani ki ze? Kúci. Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم تر للمتحابين مثل النكاح. Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jamaat ól, biyar dhoilla muhabbot bare de cis, biyar dhoilla ekzonottún arekzonore deito mone hoó de, muhabbot lage de éilla jinis, añí nobi duniyar mazé no dekí." Subhanallah. Yára biya cádi gorí ki muhabbot bare de, náki fosad bare de? Fosad bare de. Mor muhtaram buzurg dustó, biya mani kúci, añára biya gorí cánti keno far hoi faro né? Añí oddo one biya gorí boiccóm de, Rosulor rul ziba accíl íba bad di félai, Yuhud adde Nasarar torika ektiyar goijjé de tolla, añí oddo onor biyar mazé cánti nai. Otoso Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor jamaat ól, muhabbotor jinis óilde ekmatro biya, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Acraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi nize bole óriyoré nizor bibire zita diyé de, nizor bibire mon kúci goríballa, subhanallah. Mazé mazé bibi ain dóri kúci gorá foribo, foribo no foribo ze? Mor muhtaram buzurg dustó, nize sob somoi zodi bibir gán loito saile, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare, Allar nobi bole mazé mazé dhaito, "Humaira," ador gorí dhaito de. Keén gorí ze? Éilla nizor bouwore adoror lofz loi dhakon nano sunnot. Subhanallah. Ei, Hasina bi, eén hoilé muhabbot baribo de náki? Hé? Giya maijjé man. Mor muhtaram buzurg dustó, nizor bouwore nam dóri dhaki fare, osubida nai. Mogor yián bodrotai no. Yián ki no ze? Bodrotai no. Bodrotai óilde, Mor muhtaram buzurg dustó, nizor bouwore nam dóri no dhaka, dhaki fare, dhakile ki nai? Osubida nai. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobiye nizor bibi Aicáre dhaki diyé de, "Ó Humaira." Humaira mani Hozorot Aicá bóle muski háñci dile, Hozorot Aicá Siddika rodiyallahu taala anhar galor ruksara asé de, sainna asé de, iín bóle zolzolaitó de, Rosulottú gom laitó de, tolla Allar nobi ador gorí dhaitó de, "Ó Humaira." Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añára zodi Rosulor folowar boinní de óile, añí odde onottún maze maze nizor bibire razi gora foribo. Nize hái táile bou, aziya bezuinne faiddo, bazi enke zala fúni fari. Unga lage ena mazur go. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi nizor bibire bóle kúci goríballa, nize bóle uçí zai nizor bibire duraduri zitai diyé ya. Bibi zettót mazé zitte, mone mone en kúci óiye, subhanallah. Abbar ek din baade, dui din baade, tin din baade, abbar zettót mazé zaga yián bazar, Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi fusár de, "Bibi, zaga yián honnán sino né?" Bibi hoódde, "Yián kiyá no sinno? Zindigir mazé añí tuáñre órai diyé anéri zaga. Yián kiyá añí no sintam? Yián ó zaga no né, ze zagar mazé one añár loi ziti no faro? Añí onore duraduri di de thaimot órailam de zaga yián. Ó cámi, duniyar hotá bekkín forai zaileyó, mogor añáttu yián honodin no foraibo." Subhanallah. En hoiyére añár muhtaram buzurg dustó, Ashraf Ali Thanvi hoódde, "Bibi, tóile aziya ar uggúa dóri." En hoi, mor muhtaram buzurg dustó, nizor bibire bóle durat diyére ar Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi aziya bóle bibire fissá félai di, nize bóle ziti giyé goi, subhanallah. Foóila din to zitai diyé de gom laiggé. Ya óitte de, órile gom lage né hóraf lage? Hóraf lage de no ze. Bibittu zettót mazé ocánti lar, nam muk andár gorí félaiye. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi nizor bóle bibire hoódde, "Bibi, tilka bitilka." One ocánti no óiyo, ocánti no óiyo. Ódinor uggúa foticód loi de, bodola loi de. One añáre foóila din óraila de. Añáttu keén laiggé hoó sai. Ibar bodola buzí félai de, ó bibi. Ocánti no óiyo, ocánti no óiyo. En hoiyére ar bóle mor muhtaram buzurg dustó, Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi zar zar hañder. Bibiye fusár lodde, "Ó cámi, yar age añí zittilam de accílam, aziya onottu aconor hotá, one aziya no aci kiyólla hañdor zai?" Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi nizor bóle bibire hoódde, "Ó bibi, añáttu gom laiggé de aiccí, añáttu gom laiggé de hañdir de. Ó bibi, añí tuáñr loi mockari gorí duraduri di de no. Yián kiyólla goijjí de hoi faro né? Fattabiuni. Añár nobir dase etteba goijjí de. Añár nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi eilla ek din duraduri dil de thaimot Allar nobi issá gorí uçí zai amma jan Aishare zitai dil, subhanallah. Hare zitai dil de? Rosule. Rosule eilla ek din Hozorot amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi duraduri dil de thaimot Allar nobi fissá tai, Allar nobi bóle Aishare zitai dil. Ar bar bóle dui tin din baade Allar nobi hoódde, "Ó Aisha, zaga yián sinot né ó sai? Acraf Ali Thanobí rohmotulláhi alaihir bibiye hoiyé fán, amma jan Aicáye bóle hoódde, Rosul, zaga yián keén no sinnúm, yián ó zaga no né, ze zagar mazé dura duri dilam de thaimot, añí onore oçáilam de thaim, zaga yián keén no sinnúm. Ó Rosul, añáttu zibonot zaga yiánor hotá no foraibó. Subhánallah. Eén hoiyér ar bóle, Allar nobi hoódde, "Ó Aicá, aziya ar uggúa dite óile," eén hoi, mor muhtaram buzurg dustó, Aicá Siddika rodiyallahu taala anha loi Allar Rosul loi dura duri diyé de thaimot, Allar nobire bóle biya gorédde thaimot Aicá gura accíl. Aicá ki accíl de? Gura fatala utala accíl. Nobir zettót mazé bibi boni giyé goi, kucíye bóle Aicá boli giyé goi, gusto bari giyé goi. Ar ebbar mazé dura duri diyé de thaimot, Allar nobir loi bóle Aicá no fare. Allar nobi formadde, "Ó Aicá, tilka bitilka. Ó Aicá, yar age uggúa añáre oçáila de, ibar dase aziya foticód loi de, bodola loi de." Subhánallah. Ó bibi, Allar nobir sunnot yián loi foijjonto añár torika loi milai de, kiyólla hoi faron né? "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Acraf Ali Thanobí rohmotulláhi alaihi nizor bibire hoódde, "Ó bibi, Allar nobi formaiyé de, 'Man ahabba sunnati,' ze honó uggúa añár ummot zodi añí nobir zodi ekkán sunnotore muhábbot gorédde óile, 'wa man ahabbani,' manúic íba añí nobire muhábbot gorédde, 'wa man ahabbani kana ma'i fil jannah.'" Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, añí nobire muhábbot gorí zodi añí nobir ekkán sunnot falon gorédde óile, manúic íba añí nobire muhábbot gorédde, zará bóle añí nobire muhábbot goríbo, Allah Rabbul Alamin manúic únore bóle Rosulor fuáñti jonnotot foóñsai dibo." Ya Subhánallah. Ó musolmanor jomaat ól, etolla Rabbul Alamin formadde, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Ó nobi, tuáñr ummotore one hoi do, tuáñr ummotottún zodi añí Allare muhábbot goitto mone hoó, ítarar fottí ekká hamor mazé, bebosar mazé, sódorir mazé, lorasorar mazé, hotáattir mazé, lendenor mazé, solafirar mazé, biya cádir mazé, fottí ekkánor mazé añí nobir etteba gora foribo. Yuhbibkumullah. Allah hoódde, añáre zodi muhábbot goitto mone hoó, ítarattú añí nobi, tui nobir etteba gora foribo. Tui nobir zodi etteba goródde óile, añí Allah manúic únore otometik muhábbot goríyum. Subhánallah. عشق با مرده نباشد پایدار، عشق را با حی و با قیوم دار۔ او نبی یوم رحمت لک پانے والا، مراد غریبوں کی بھر لانے والا۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Allar zodi muhábbot goitto mone hoó, añí onottún zindigir mazé fottí ekkán hamor mazé Allar nobir etteba gora foribo. Subhánallah. Hakimul Ummat Kasim Nanatawi rahmatullahi alaihi, Diyobonor fotícthata, Diyobon madrasa nam fúinno no ze Bárotot? E Diyobon madrasa forail de Kasim Nanatawi rahmatullahi alaihi, boro Allar woli, boro mujahed accíl. Kasim Nanatawi rahmatullahi alaihire Ingraz ókkole warin bair goijjé, dóri ore das ibare crossfire dibolla. Kasim Nanatawi rahmatullahi alaihi notice bair goijjé de, warin bair goijjé de, yián fúni Kasim Nanatawi rahmatullahi alaihi 3 din bóle luwai giyé goi. 3 din zettót mazé furaiyé, Kasem Nanotobi rohmotulláhi alaihi abbar bóle ódode bair óiyore solafira gorér. Zettót mazé solafira gorér, manúic ókkole fusár lodde, "Huzur, onor namor mazé koros faiyar faisala goijjé, one luwai táikkila de beci behétor accíl, one luwai no táki, one abbar ken bair ói giyó goi, bair ói giyó goi?" En hoiyér añár muhtaram buzurg dustó. Kasem Nanotobi rohmotulláhi alaihi juab dedde, "Ó musolman báiyain ól, añí Ingraz ólore dhoraiyóre luwai táikki de no. Añí ekmatro 3 din foijjonto luwai táikki de, kiyólla hoi faron né? Añí 3 din foijjonto luwai táki, añár nobir ekkán sunnot falon goijjí de, subhanallah." Rosule 3 din luwai, Hozorot Kasem Nanotobi rohmotulláhi alaihi 3 din foijjonto luwai táki, har sunnot falon goijjé de bóle? Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zettót mazé Mokkattú Modina hijrot gorí zargói, Mokkattú Modina hijrot gorí zaibar cómot mazé Gare Hera hoiyóre uggúa fahár asé, gara asé, uggúa Gare Hera ar uggúa Gare Sur. Uggúa Gare Hera ar uggúa ki de? Gare Sur. Gare Sur hoó de, zibá Mokkattú Modina hijrot gorí zaibar cómot, zibár bútore goli tákkil, íbare hoó de Gare Sur, ar uggúa óilde Gare Hera. Gare Hera hoó de zibá Hozorot Hodija rodiyallahu taala anhar górottún Allar nobi etekaf loibolla Gare Hera hoó de zaga yíanot goillil goi. Gare Herar mazé goille de thaimot Hozorot Jibrail alaihis salatu wassalam ai Gare Herar mazé Rosulore hoó de, "Ó Muhammod, ikra, foro." Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi bóle juab diyé de, "Ma ana bikarin." Ó bái, foitté hoó de bái, añáre Mokkar zominot Utba, Caiba, Abu Jehel, Mokkar boro boro lidar ókkole añáre foribólla hoil. Añí honikkar fora no fori. Eçé añí tui abbar foitté hoó de, añí foitté hoilé no foijjóm. Kiyá? Ustad dhoóñr né cágirid dhoóñr? No mate. Ustad dhoóñr né cágirid dhoóñr? Huzur tará mottor mazé foradde, "Ummi kisko kehte hain?" Ummi hare hoó? Ummi hoó de jo lekha padha nahi janta. Mor muhtaram buzurg dustó, añár nobir lekafora no zane de no. Añár nobir lekafora ekmatro dhairek cíkke de Robbul Alaminottú, subhanallah. Hattú cíkke de? Allattú cíkke de. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé honó uggúa beçir fuaye hotá hoi faribó né? Añí Muhammodore e cíkaiyí, bi cíkaiyí, Muhammodore alif cíkaiyí, ba cíkaiyí. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ustad kualai faribó de en uggúa duniyair mazé manúic asé né hoó sai? Asé né ze? Añárattú zodi ustad uggúa aiyé dóile hotá fora zagói. Kiyá? Ustad hoó de íbar dhoóñr de tolla, Muhammod hoó de íbar ustad, ekmatro la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añárar nobir ustad dhairek honnúa? Allah. Musolmanor jomaat ól, etolla mor muhtaram buzurg dustó, nobi hoó de íba Allah baade dui nomboror boro de tolla. Añárar nobi zodi honó uggúa maincóttun fonná forito, e forito, bi forito, alif forito, ba forito, nauzubillah, tóile añár nobittún bare dhoóñr no óito né? Etolla añár nobittún bare dhoóñr honó manúic nái de tolla. Allah baade dui nomboror boro de tolla. Allah honó duniyar insanottún Allah añár nobire fonná no fora. Subhanallah. او نبی یوم رحمت، لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بھر لانے والا، محمد نے آ کر کفر کو مٹایا، کفر کو مٹا کر صداقت کو بتایا۔ Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore gare Hérar mazé goilé hoódde, "Nobi, ikra, for." Allar nobi hoódde, "Bái, eçé manúic ólor gonzan cóito mon no de, manúic ólor zamila cóito mon no de, gare Hérar mazé etekaf loiyí, eçé zodi tui foitté hoilé no foijjum." Subhanallah. No foribi? En hoiyér ammar muhtaram buzurg dustó. Jibraile Rosulore engori dóijjiya, Jibrail eçé háttú cíbe Jibrail forisoy no der. Hotá buijjó né ze, zibá ye foitté hoór, ibá eçé háttú, añárar nobi eçé háttú, ibá ye bóle Rosulore engori añza gori dóri, eilla uggúa bóle siban maijjé de, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ga bóle fotforai uiththé, subhanallah. Siban uggúa mariyóre hoódde, "Ikra, ya fossai." Ó musolmanor jomaat ól, ettór mazé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó bái folana, tui añáre doóñk uggúa di, siban uggúa di, norom gorí foitté hoódde né? Eilla siban zodi házar házar dileyó, añí Muhammodore forai no faribi." Subhanallah. En hoiyér ar uggúa di, ya hoiyé siban, duwá siban diba de. Abbar bóle hoódde, "Bái Muhammod, ikra, fossai." Allar nobi sim juab der, "Ó bái dustó, tui zodi eilla siban aró dile, añí Muhammodore forai no fariba, zetón foijjonto añár Robbul Alamin ordar no gore." Subhanallah. En hoiyér ar tesara siban diba de, Hozorot bóle Jibraile hoódde, "Ikra bismi rabbikal lazi khalaq." Ó nobi, ó zator nam loiyóre foro, "Ikra bismi rabbikal lazi khalaq, ikra wa rabbukal akramul lazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam." Foila cúrut Kuran nazil óiye de dur, añí foijjí de dur. Tesara bar siban diba de, añárar nobire hoódde, "Bái Muhammod, etón foijjonto no foro de añí kiyólla buzí félaiyi. Robbul Alaminor nam no dóridde etolla tui no forodde. Ikra, ebar foro, bismi rabbikal lazi khalaq." Ó zator nam loiyóre foro, ze Allaye tuáñre banaiyé, zat íbar nam loi ekka foro na buli hoiyóre ar. Allar nobi yar age A yó no cíke, B yó no cíke, alif ó no zine, ba yó no zine, ta yó no zine. Allar nobi bóle yían foijjum buli hoi, dóratori boiçáttun uçí, "Ikra bismi rabbikal lazi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akramul lazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam." Ó nobi, ettór mazé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah Rabbul Alaminor nam dóronor fuáñti fuáñti gurgurai fori félaiye, subhanallah. Rosulore siban howa diye? Howa diye? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam madde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوتيت علم الأولين والآخرين. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, Hozorot Jibrail siban diye diba honna? Siban diye diba honna ze? Jibrail hoó diba cókti hoddúr? Jibrail hoó diba, añár muhtaram buzurg dustó, matá bóle asmanot, théng zobinot, dara ekkán fosim matá, sina buk matá, eto boro cókticali Jibraile Allar nobire bóle tinnúa siban di Rosulore norom gorí no fare. Subhanallah. Añárar nobi ekka ekka dóro na beci dóro? Ekka ekka dóro na beci dóro ze? Mokkar zominor mazé uggwá bóle polwan accíl, Rukana. Ki nam? Rukana mani boliri, Rukana boli. Ítar duara Mokkar zominor mazé honó insane félai no fare, subhanallah. Éilla boli, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ebbar bóle áñçiyóre zargói guna bái, Rukana sóol sarar, Rukanaye Muhammodore singel dekí, Muhammod sallallahu alaihi wasallam de, "Ó Rukana Muhammod, come here." Añárar nobire dekíyore íte barik gorar de, hóde, "Edíke asó." Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam, "Iskamat la ubali fattaku." Mor muhtaram buzurg dustó, ترک کردہ، ترک کردہ ملک ہفت اقلیم را، می‌زند بر دلق سوزن گدا، اینچ و نیچ ہے گدایی کو بکو، عشق آمد لا أبالي فاتقوا. Zar bútore Allar dhor asé, úne bóle gura fitibire no dhora, subhanallah. Rukana hoódde íba beci boli, duniyair mazé mochúr de endilla name zo, illa Rukana duniyair mazé honikka dañra félai no fare de. Rukanaye Rosulore ohonkar gorí dhak der de, "Ó Muhammod, edíke asó" buli hoi, añárar nobire bóle dhake hoódde, "Ó Muhammod, tuñí bóle noya dórmo loi aiccó, tuñí bóle noya din loi aiccó, tuáñr din yián sóitto ne mittá, añáttu proman gora foribó. Tuñí zodi añár loi boli dóri, añí de asé Rukanare félai faille, tuñí duniyair mazé tuáñr din sóitto de yián proman gorí faribá. Ó nobi, zodi añí Rukanare zodi félai no faro, añí Rukanare zodi boli dóri félai no faro, ze hotá hoór ín tuáñttu bon gora foribó." Rosule hoódde, "Thík asé. Añí zodi proman gorí faille dóriyum né, giya hoiyum né, zodi proman gorí no fari, toré félai no fari, añí ar namot no dóijjum. Añí zodi félai faille, toi tui keén goríbi hoó?" Añárar nobi hoódde ítare gót, ítare failam de mouka ya. Rukanare hoódde, "Ó Rukana, añí zodi toré zodi félai fari, tui keén goríbi hoó? Añí nobi zodi toré félai no fari, zibonor mazé hoóidde hotá ín no hoiyum de yián garanti dilam." En hoiyóre Mor muhtaram buzurg dustó, etonor mazé hoódde, Rosule hoódde, yór dóilla uçá honikka no dekíbo. Kiyá, eçé tui asós, añí así, e hísafe tui félaileyó honikka no dekíbo, añí félaileyó honikka no dekíbo. Etolla duniyar manúic bekkúne deké fán, biccokap kéla de, éilla de asé fílor mazé kéla foribó, manúic ólore elan gora foribó, marking gora foribó, manúic ól beci dóma óile, tui añáre félai faille tui gold medal fabi. Tui de asé foriskar fabi. Hoódde no ki, en hoi, tarik thík goijjé, Rukanaye hoódde honó wada hélaf goríba né? Allar nobi formadde, "Ó Rukana, tui honó wada hélaf goríbi né yián tui sinta gorí sa. Añí Muhammode zibonot wada hélaf no goijjum." Subhanallah. En hoiyóre Rukana Mokkar mazé giyói Abu Jehel, Utba, Caiba, boro boro lidar ól bekkún dhahaiyóre hoódde, "Ó Mokkar zominor manúic ól, tuáñra no dhoraiyó, no dhoraiyó, Muhammode añár loi boli dóribo buli sellic dóijje. Muhammode zodi añáre félai no fare, Muhammode añáre sacuk diyé de, Muhammode añáre estam diyé de, Muhammode bóle ze kolma foitté hoór ín foitté no hoibó." Ítara hoódde no ki, tui dóra, toré to honikka félai no fare, tui faribi, tui zodi félai faros de óile, toré añára de asé cúnar medal diyum, nauzubillahi min zalik. Duniya gagura elan gorí diyé, Muhammador hotá céc ói zaibói. Aijja óite tuáñrattún Muhammadore dhoran no foribó. En hoi mor muhtaram buzurg dustó, din tarik thík gorí di, raite rait bór maik loi, loud speaker loi elan gorí diyé. Keén hoóse? Aidda ailla théng bol kéla óibo. En hoi elan goillé bura manúic uddú táke na? Keén hoóse? Sador mari dari ekká lamba mikká óile sador loi dari bañdí féle de. Mor muhtaram buzurg dustó, Rukanattún bóle dhoór goli giyé goi, halloi ki hoilam? Raite rait bór bóle buthanat goli. Rukana bóle hoódde Lat odde Uzza. Ítarar boro butor nam ki nam? Lat odde. Ere Sitillar manúic asé né? Aiccé né, yián dui ekzon asé. Sitillar gún no aiyé? Mondu Sitillar dui ekzon gór uggúa asé. Ere uggúa musolmanor maiyafuwa accíl Lat Uzza. No buzó, ziyán CFO-r ofis accíl, yíanor malik, ancto kelasor mazé fonná foraitó. Musolman maiyafuwa, nam man diyé de ki? Lat Uzza. Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, Rukana bóle raite rait bór Lat odde Uzzar hañsé zai, Lat odde Uzzare hoódde, Lat Uzza, zibonor mazé honó cis no magi, Muhammador loi boli dóijjum buli wada gorí félaiyi, mogor gaar mazé ham cúru giyé goi, tuáñrattú hámaha zita diya foribó. Raite rait bór maiggé de, thaim zettór mazé óiye, Allar nobi singel ekela, fura duniyar manúic bekkún Rukanar fokké daráiye. Bol kélar de re, kéloiya zeilla de asé habil óibo, uzor dóiya zodi no táile, keén hoó ze, ite bol loi zar, keri gori gori zar, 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 uitará zattún uzor di itar lati mara forai giyé. Hoó né ki no ze? Yá mor muhtaram buzurg dustó, Rukanar fokké uzor dibolla házar házar manúic, ar nobir fokké ezzonó nai, subhanallah. Rukana bóle gaar mazé tel maki, mor muhtaram buzurg dustó, gaare tel dilla gorí, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó Muhammad, tuñí redi né ó zai? Allar nobi formadde, ó Rukana, añí nobi Muhammad all time ready, subhanallah. Hoódde, éilla uggúa redi asé né ki? Tuñí pozicon dóro na. Mor muhtaram buzurg dustó, hoor kúlo na, keén hoó ze tel mazo na, en hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi bóle Rukanare hoódde, ó Rukana, tottú e obostár mazé dóille dór, ar noóile añí nobi toré dóri daháiyum. En hoi mor muhtaram buzurg dustó, Rukana bóle hoódde, ó Muhammad, tor Húdattú tui modot mag, añí ekká añár Húda ólottún modot magi, nauzubillah. Hotá bec cún. Tui tor Húdattú mag, uggúa Húda. Ite hoódde añára, añí ekká añár Húda ólottún magi zoma. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó Rukana, añár gua loi connection asé, tor gua loi tui connection gorí lo. En hoi mor muhtaram buzurg dustó, itattú zeton maga foré magi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam nobi redi no zai, añí redi. En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Rukana bóle Rosulor kél sai dóri, Allar nobi Rukanare no dóre, subhanallah. Rukanare Rosule ki no goré? No dóre. Eddúrot tate eri diya, Rukana kúb sar, ikká sar, pozicon ibá bodoli sar, akkuwa ibá di sar, uikká di sar, itattú zedún asún bekkún estemal gorí sar. Tarfore Muhammad sallallahu alaihi wasallamore lari no fare, subhanallah. Allar nobi lazottún deki, Rukanare bóle engorí uggúa fitkan mari dóra no fore, Rosulottú dóra no fore, Rukanare fitkan uggúa maijjé de, hodda fore fán fori, Allar nobi sinar mazé boi, Rukanare bóle hoódde, ó Rukana, tor dañra hoçé sa zai. En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, ite hoódde, ó Muhammad, añí ebar mazé onno fai, abbar dóra foribó. Manúic hodún asé de gúca uggúa háiye, ite hoódde abbar uggúa massé. Foóila uggúa háiye de ite to sút no de. Ite hoódde ar uggúa massé, mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi hoódde, thík asé, dór. Ar uggúa dóijje, ar uggúa dóri baade Rosul ar uggúa félaiye, félai baade hoódde, ó Rukana, dañra hoçé sa zai. Etor mazé Rukana bóle hoódde, ó Muhammad, óito fare Lat odde Uzza oinno mikká lain diye, añáttu lain siri giyé goi, connection siri giyé goi, añí ar abba ekká connection di bóli hoi, ite bóle muúntu loi zedin hoó foré hoi, Allar nobi loi abbar dóriyóre gep gorí félaiyer. Allar nobi hoódde, ó Rukana, ruhana, tor dhoilla ruhana zodi házar házar aileyó, añí nobire félai no faribi. Subhanallah. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, ruhanaye bóle hoódde, nobi buzí félaiyi, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó musolmanor jamaat ól, illa nobire Jibrailor dhoilla zate siban diyé de óile norom gorí faribó né sai? Jibrailor cokti beci né, náki añár nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor cokti beci sai? Har cokti beci óibo ze? Jibraile mor muhtaram buzurg dustó, Rosulore engorí sina berai siban huá diyé. Jibrail hoódde íba komputar. Jibrail hoódde íba ki? Komputar. Buzá foribó ekkena gorí endu. Mor muhtaram buzurg dustó, añárar decór mazé mitthu gorá hoó de re. Ki gorá de? Bangladecór mazé nokol gorá hoó. Hoóde data mitthu goró goi. No buzó? CIC ttú magedde hoóde datar kofi diya foribó. En hoiyóre bekkúne data ekkán loi zai zai komputaror mazé golai di, leikká data tole di, aleikká data uore di, zettór mazé thip diyé, leikká ganor mazé zeto zon asé, leikká ganor mazé zeto dhoilla leká asé, leikká ganor mazé zeto dhoilla dair asé, in bekkín aleikká ganot uri zagói né no zagói? Keén hoó ze? Allar nobi formadde, "Utitu ilmal awwalina wal akhirin." Ó musolmanor jamaat ól, Jibrail hoódde íba komputar leikká sina. Jibrail hoódde íba ki ze? Komputar leikká sina. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sina yián fresh sina. Yiánor mazé honó kisimor dak nai, leká nai, kissú nai. Jibrailor leikká sina loi, añár nobir aleikká sina loi, zettór mazé sina sina bazai tinnúa sip diyé. Allar nobi formadde, "Utitu ilmal awwalina wal akhirin." Adom óite loi kiyamot foijjonto zedin elom asé, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ontoror mazé tin sibanot komputaror maiddome dhukai diyé. Ó musolmanor jamaat ól, Allah Rabbul Alamin duniyair mazé Adomor elom Jibrailor sinat asé, Nuh alaihissalamor elom Jibrailor sinat asé, Ibrahim alaihissalamor elom, Touraitor elom, Zoburor elom, Injilor elom, Sohifar elom, duniyair mazé zedún elom asé, in bekkín har sinat asé? Jibrailor sinat asé, har sinat? Kiyá? Jibrail hoódde íba pama kaco. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar torfóttun Adomor hañsé wohi ainné de Jibraile, Allar torfóttun Nuh alaihissalamor hañsé wohi ainné de Jibraile, Allar torfóttun Idrisor hañsé wohi ainné de Jibraile, Allar torfóttun Musar hañsé Tourat ainné de Jibraile, Allar torfóttun Isar hañsé Injil ainné de Jibraile, Allar torfóttun Zobur ainné de Daudor hañsé Jibraile. Tóile Jibrailor sinar mazé bekkín estop asé. Jibrailor estop goijjá sina loi, Allar nobir keliyar sina loi, zettór mazé bazaiyóre tinnúa sip diyé. Allar nobi formadde, "Utitu ilmal awwalina wal akhirin." Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobir maiddome, Jibrailor maiddome, Allah Rabbul Alamin direct foila cúrur mazé Allaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamore elom dhukai diyé. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añárar nobire ummi en hoilé hotá yián goldi óibo né sóiyi óibo? Añárar nobi ummi no, direct hattú foijjé de. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamin formadde, ó musolmanor jamaat ól, "Iqra bismi rabbikallazi khalaq." Rosulore foila cúrut en hoiyé no hono ya, cíko, bol ligo, foóñsai do en hoiyé né náki cíki do hoiyé de? Kiyá hoó ze, etolla mor muhtaram buzurg dustó, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Ó musolmanor jamaat ól, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuar uore Allah sine de elóm, Kuran buze de elóm, dormo sine de elóm, ma baf sine de elóm, cíkon nan foroz. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ó musolmanor jamaat ól, duniyair maze asé de manúic ólor bútore sobse barik manúic íba, zibá nize baze Kuran Córif cíki, aró zonore beton foraileyó cíkar, beton no foraileyó cíkar, aró zonor hotá fúnileyó cíkar, aró zonor galali fúnileyó cíkar, zará Kuran cíki baade aró zonore Kuran cíkka der, Allar nobir pak zubane formadde, duniyair maze asé de manúic ólor bútore beci dami manúic. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Hozrote Kasem Nanotawí rahmatullahi alai, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sunnot hoçé hoçé falon goróssa óiya, tóile wohí nazel óiye de gañra íbar nam ki nam? Gare Héra, monot táibo né? Allar Rosulor uore Kuran Córif nazel óiye de gañra íbar nam ki nam? Gare Héra. Yar baade ar uggwá asé de Gare Sur. Ar uggwá asé de ki? Allar Rosul Makkar maze 53 bosór accíl. Ho bosór? 53 bosór accíl. 53 bosór baade ducmon óle, kafer óle, no faitte no faitte Rosulore dhairek furai dibolla ítara bout dhoilla gorí saiyé, no buzó, kissú maze óçai no fare, kissú gorí no fare, Umorore di feçai saiyé, mari felaibólla. Umor giyé de maitto, añí giyé de kolima loi, subhanallah. Abu Jehel dóra no fari, lastottú siddánto loiyé de, e Mokkar juan ól, tuáñrar bútore en uggwá juan táile tío, zibá Muhammador holla aní di faribí de, Muhammadore ziañta dóri aní faribí de, eilla zodi uggwá juan táile, íbare lal lal lecót uddhiya zaibo ya. Hodún ze? Lal lal bóle Arobor maze lal uth beci dami. Eilla lecót lal uddhiya zaibo. Ar Mokkar zominor basá cúndori zibá asé, íbare de asé cádi diya zaibo, nauzubillah. Diyan cizolla manúic fol. Ekkán óilde tuañ gorílla, arekkán óilde cúndor maiyafualla fol, e náki no ze? Keén hoó ze? Baba nuaner, nuaní faribí de bazi. Íba fuañs ók goi, íba cúndor, añí íballa mori zaiyum boi. Dorhar foille Bangladecót zaiyum boi. Zagói né no zagói? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Abu Jehel tará manúic ólore firaibólla ek nombor maze malor lalsi diyé ya, dui nombor maze maiyafuar lalsi diyé ya. Etor maze Hozorot Umor tiyai hoó de, Abu Jehel, yián añáttu honó dorhar no, honó muckil no. Añí eri faijjum de bóli ói, Umor bóle tiyai, nauzubillah. Umor zettót maze tiyai, rati óiyor ar buthanat goille, ó musolmanor jamaat ól, قادر قدرت خدایی، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Hozorot Umor bóle buthanat zai, budottú modot mage de, bun mutti, Muhammadore dóri aníbolla añí wada goijjí ya, Muhammadore maribólla wada goijjí ya. Ó bun, tuáñrattú añáre help gorá foribó. Ó musolmanor jamaat ól, قادر قدرت خدایی، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Allah bóle butore mat fuçai diyé ya, bute bóle hoó de, Umor, dua di no goris, dua di no goris. Ze Muhammadore maribólla neillós, e Muhammade fottí din fuaitté uçí Allar hañsé dua goré de, Allah, Mokkar maze dua de asé, Umor asé ya, uggwá Abu Jehelor fua Umor, ar uggwá de asé Hottabor fua Umor. Allah, tottú zibare muhabbot lai, ibare Islamor lidar banaiya. دنیائے عدم، دنیائے عدالت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا، فاروق تیرا، نام سے اسلام رہے گا۔ Bute hoódde, Umar, zoldi nogoris, zibá toré dase Muhammador bodigard banaito sar, ibáre ekkán maitto neilos buli hoiyére. Ar Hozorot Umar bóle bihóc ói giyé goi, sára zibonor mazé honódin no mate, aziya Muhammadore maribálla modot sair. Ó mutti, tuáñrar zuban ken kúli giyói, subhanallah. کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Hozorot Umar hoódde, wada de gorí félaiyi, keén goittám, mel háiya masór dhíla ói giyé goi. Beinna fozor óiyore toluwar gán loiyé, toluwar gán loiyóre báfi báfi zar, zaite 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 oddókot giyé Naim bin Abdullah rodiyallahu taala anhu, uggwá sahabi, íbaye hoódde, ó Umar, thík duijjar uidor mazé toluwar átot loi hoçé zor goi? Etor mazé hoódde, ó folana, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullar fua Muhammad aái, baf edde fuar dormiyanor mazé juda gorí di féler, ma edde fuar dormiyanor mazé juda gorí di féler. Ó bái, Muhammador holla loibálla neilli de, subhanallah. En hoiyére ar sahabi hoódde, Rosulore ekka ekka muhabbot goré beci goré. Hozorot Umare rel dibe fán niyot. Etor mazé mor muhtaram buzurg dusto, Mogor íba to sadaron manúic no, íba to Umar, Umarolla mukabela gorí fare de éilla manúic de nai eçé. Etor mazé hoódde, ó Umar, Muhammadore fore maris, Muhammad ze Muhammadore maribálla tui de asé bair ói za, Muhammador kalma tor górot goille goi, subhanallah. Hoódde keén añár górot goille goi? Hoódde keén tui hoi no faros niki? Ó Umar, tor boin Fatema loi, tor boinor zamai loi Muhammador kalma fori félaiye, subhanallah. Ói niki? Muhammador fore agi tarare cec. En hoi giyé de hoikká, boinodde boinor zamaire maribálla, mor muhtaram buzurg dusto, boinodde boinor zamai musolman ói Kuran cíkera, Kuran bóle cíkerde thaimot doroza bon gorí félaiye. Hozorot Umare durottu dei Kuranor awaz fúinne, Kuran ibá de asé en Kuran de, وننزل من القرآن ما هو شفاء. Kuranor bútore en hodin asor asé de, Hozorot Umaror hanor mazé foronor fuañti fuañti, Hozorot Umaror matár bútore hosor accíl de ínore wac gorí félaiye. Hozorot Umarottu Kuranor nicáye dóijje, subhanallah. Kuranor nicáye dóri dóñkor sula goijje goi, boinore hoódde, "এখানে কি করছেন আপনারা?" Hoódde, "Kissú no gorír." Hoódde, "Golfo gorír dé." "Ei, aññí fúinni, tui hoódde bóle tor zamai Muhammador kalma fori félaiye. Ó boin, aijjó cómoi asé, aññí honnúa hoi faros, toratori firai dile de, noile obosta hóraf óibo." En hoiyóre ar hoódde no, kissú gorídde no, mor muhtaram buzurg dusto, en hoiyóre ar bóle boinore bóle mara cúru, maitte maitte louwa sówa gorí félaiye, boinor zamaire mari félaiye, boinor zamaire mari atte lula gorí diye. Mor muhtaram buzurg dusto, nizor camire zettót mazé nizor báiye de asé mariyóre louwa sówa gorí félaiye, ettót mazé boine bóle hoódde, "Ó Umar, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔" Ó bái Umar, tui ze Hottabor fua Umar, aññí e Hottabor maiya Fatema, dorhar óile foran di félaiyum, foijjí de kalma firai no diyum, subhanallah. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Hozorot Umarore Kuranor nicáye zeto dórer, ahérottú bóle boinore hoódde, "Ó boin, aññí onno bái toré keéngorí hoi no fari, mogor aññí aibár cómot uggwá awaz fúinni, وننزل من القرآن ما هو شفاء." Toha, man salla." E Tuaha ibá fúni, ó boin Fatema, añí de asé matá raái no farir, matá nicáiye dóijje. Ó boin, foijjó de kitab faka daházanaya, daházanaya. En hoiyóre boine hoódde, yá to laine taiyóre fán lagar. Macállah, en hoi. Boine bole hoódde, bái Umar, innahu laQur'anun karim. Ibá de asé beci uggwá cómmani kitab. Innahu laQur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun. Boine hoódde, bái, ibá duniyar sádharon kitab no, duniyar kitab asé dun, illa Baibel hoó, zetobel hoó, ke hoó ze, duniyar mazé zeto zeto dhoóñr dhoóñr kitab asé, pakor de nafá forók gorá no foré, napakor obostát dóri fare, pakor obostát dóri fare, fecáb gorí bade dóri fare, faihána gorí bade dóri fare. Ó musolmanor jomaat ól, mogor Kuran ibá en Kuran de, la yamassuhu illal mutahharun. Zok de dóribi, zok dibare foribi, suyot do no faribi, napakor obostát, subhánallah. Hozorot Umarore nicáiye zeto to beci dórer, boinore hoódde, boin, tui edin no hoóis né? Ibá dóitte ki ki gorá foribó de hoó. Boine hoódde, ek nombor tottú gusól gorá foribó. Gusól gorí bade, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalma corif fora foribó. Umar hoódde, boin, deri no goris, deri no goris, toratori gusól gorai kalma forai felaiya. Kalma forai bade Saad ibne Abi Wakkas neille Umarore hoódde, Umar, Allar nobi fottí din dua gorédde, Allah, Allahumma a'izzil Islama, ó Rabbul Alamin, duniyar mazé zodi Islam dormo baki raikto mone hoó, Mokkar mazé duwa lidar asé, Abu Jehel edde Umar, Allah, tottú muhábbot zibare lo, ibare hedayotor nur dhukai de. Ó Umar, onor somporke dua kobul óiye de dekí, deri no goijjó, deri no goijjó, toratori Rosulor dorbarot zaigói. En hoiyóre ar mor muhtaram buzurg dustó, Umar hoódde, bái, añí de asé Rosulor dorbarot ene no zaiyum, ze áte Rosulore maribólla neillilam, át inor mazé héngkaf laga foribó, inor mazé rosi bana foribó, añáre asami banai Rosulor dorbarot loi zaiya. Ó musolmanor jomaat ól, Hozorot Umaror átor mazé rosi bañdí thani thani loi zar ar Allar nobi sallallahu alaihi wasallam gáñthi ekkánor bútore manúic zun musolman ókkolor din cíkar fára diyé wa, fára Umarore dekí Allar nobir hañsé duñri giyé. Rosul, ó Rosul, zollat Umar hañsé giyé goi, one añárare kaman do, Hozorot Umar añárar hañsé aibár age age Umaror holla loi felai faribán. Allar nobi formadde, ó mor sáhabi, Hozorot Umarolla rasta kiliyar gorí do. Hozorot Umar aiyók, sáhabi ókkol luwa giyé goi. Hozorot Umar Rosulor dhake giyé ar Allar nobi hoódde, ó Umar, hotodin Rosulore duk diya tábi, toratori fori fela zana, subhánallah. Hozorot Umar hoódde, ó Rosul, duk dibolla aiccí de no, añáre toratori kalma forai felaiya, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hozorot Umar kalma foranor fuáñti fuáñti sáhabi ókkol bole en kúci óiye de. Hozorot Jibrail bole aigiyé goi. Hozorot Jibrail hoódde, ó bái Muhammad, aijja Umar kalma foranor zoriya zeilla tuáñra kúci óiyo, asmanor feresta, akacor feresta, yattún bare beci kúci óiye. Subhánallah. دنیائے عدالت میں تیرا نام رہے گا، فاروق تیرا نام از اسلام رہے گا۔ Ó musolmanor jomaat ól, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ekmatro musolman óiye de, zirottún híro boinne de, ekmatro Kuranor borkote, subhánallah. چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوئی، دین کو رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوئی۔ Aijja mor muhtaram buzurg dustó, Kuranore ze dóribi, Kuranor uore ze mehénnot goribi, Allah manúic ibare zirottún híro banaibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin alamin foila cúrut nobire ballig no hoó, foila cúrut mazé hoódde, "Iqra bismi rabbikallazi khalaq." Ó nobi, tuñí age foro. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuar uore tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ó musolmanor jamaat ól, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuar uore Allah sine de elóm foronnan foroz, Rosul sine de elóm foronnan foroz, maa baf ki jinis de yián sine de elóm foronnan foroz. Fottí uggwá maiyafua morotfuare ki ze sine, mor muhtaram buzurg dustó, e gura gura Kuranor faki óna, sóiya fori bani, mor muhtaram buzurg dustó, unor hoilla dam asé uarone, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." E háfez fuainun, gura gura fuainun, gorottún elómor fuañti fuañti, Allah bóle hoóde, "Ó rahmotor feresta, añí tuáñrare ze uribolla, solibolla fak di, ar Kurani faki ól añçi bosór, tuáñrar nurani fak bisái dibiya, bisái dibiya." Etolla mor muhtaram buzurg dustó, fuainune cóitani goille maf gorí diba né naki galali goríba de? Allah Rabbul Alamine añára beggúnore de asé kodor goríbolla toufik dan gorouk. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Kuran nazel óiye de gara ibar nam Gare Hera. Ibar nam ki? Tóile Kuran nazel óiyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Kuranor dawot dina faredde zargói de, zibar mazé luwai táke, ibare hoóde Gare Sur. Ibare hoóde ki? Gare Sur. Allar nobire zettór mazé mari félaibolla kafer ókkole kessú gorí no farer. Ettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorot Alire bisánar mazé neçai di, Hozorot Abu Bokkoror górot zai, Abu Bokkorore dhak de, "Ó Abu Bokkor, bair ó," buli hoi. Abu Bokkor bóle, "Zanala bái neli, Allar nobire loi giyé goi, zaite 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 Gare Sur hoódde eçe goille goi." Hoçé goille ze? Gare Suror mazé goliyóre hodin accíl? 3 din accíl. Allar nobi óran ói giyé goi. Hozorot Abu Bokkore Rosulullah nizor ranore baluc banaiyé. Ki banaiyé ze? Baluc banaiyé. Eçe bóle gañt ól asé. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhuttu eilla ekkán rumal accíl, cador yíanore siri siri gañtor mazé meça diyé. Uggúa gañt táki giyé goi. Abu Bokkoror de asé fol muri meça di, kintu bóle af uggúa aitó saádde Rosulullah ziyarot óibolla. Ó musolmanor jomaat, Abu Bokkoror bóle guccái tái no fari hoóñri diyé. Ki diyé ze? Hoóñri diyé. Abu Bokkoror agagura bic udái zargói, bic zettór mazé udái zargói, Rosulor gaar mazé thoppor gorí gorom fanir fuça uggúa foijjé, Rosul seton ói giyé goi. Abu Bokkorottu fusár lodde, "Ó Abu Bokkor, hañdodde górolla fet furedde né, bibilla fet furedde né, hañdodde kiyólla sai?" Abu Bokkor hoódde, "Ó Rosul, honikkálla fet furedde no, beg uggúaye hoór diyé de, bic udái zargói de, bordac gorí no farir." Subhanallah. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Engori bóle háddi saáddiya, foóde intu zano de hotá onora, foóle zal bañdí diyé, dhim fari diyé, Abu Bokkor hoódde, "Ya Rosulallah, saár uá añárar kaferor théng dahá zar, onore dóribo ya." Abu Bokkor hoódde, "Abu Bokkor, añára duizon bóli no tharis, إن الله معنا." Añárar fúañti hon asé? Allah asé. Allah asé. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobir sef mubarek loi, ziyóntu hoói, ziyóntu uggúa sef bandibar fúañti fúañti Allah Rabbul Alamin Abu Bokkore agor moto gom gorí diyé. Gom gorí donor baade Allar Rosule hoódde, "Théng bair gor." Bair goijjé, saádde eçe af uggúa sak bori táikke. Allar nobi fusár lodde, "Ó saf, Allar nobir uggúa dustó sáñtire ken hoór dile ó sai?" Ó musolmanor jomaat ól, Hozorot Sulaiman hoóde ibá fiyarar miyarar bekkúnor báca buzé, mogor añár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam bóle, Hozorot Sulaimane no buzito de, eilla mohulukor báca óddo buzé. Allar nobi af loi hotá hoór, "Ó "Ó sáb, añár uggúa dustore kiyólla hoódde só sai," en hoiyér ar, mor muhtaram buzurg dustó, Afiba bóle hoódde, "Ó Rosul, añí kiyólla hoódde de hoói faro né? Añí óilam de Hózorot Yusuf aláihissalamor zomanar uggúa jinnat. Añí Allattú dua goijjí de, ó Robbul Alamin, añí ze zagar mazé táki, zaga yíanor mazé eddin no eddin Hátamul Ambiya, Imamul Ambiya, Hózorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam añí fana loi boiya, e dinottú loi onolloi ziyarot goráibolla, onor hañsé mulakat óibolla entezarot accílam. Ó Rosul, aziya mouka fai baade Abu Bokkore bon gorí raikké de, ei guccát añí no fari hoór di de, subhanallah." Mor muhtaram buzurg dustó, tóile eçé hodin accíl? Hodin accíl? 3 din accíl. Hózorot Kasem Nanotwi rahmatullahi alaihi abar aiyí. Ibá bóle, mor muhtaram buzurg dustó, Ingraz ókkole warin bair goijjé de 3 din luwai accíl. Manúic ókkole fusár lorar hoódde, "Ó mor musolman báiyain ókkol, añí de asé 3 din foijjonto luwai roiyí de, kafer ókkole dhorai no, kiyólla luwai roiyí de hoói faron né?" Añár nobi Mokkattún Modina hijrot gorí zaibar cómot Gare Suror mazé hodin luwai accíl? 3 din accíl de etolla. Allah hoiyé de, "Fattabi'uni." Ó nobi, tuáñr ummotottú zodi añí Allar loi muhábbot goittó mone hoó, tuáñr ummotore hoói do, añí nobir etteba goríbolla. Ó musolman báiyain ókkol, Allar nobir fottí ekkán hamot etteba gorílam. Allar nobi hijrot goríbar cómot 3 din foijjonto Gare Herar mazé luwai raikkíl de, e sunnot taró falon goríbolla añí 3 din luwai accílam de, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ókkol, etolla mor muhtaram buzurg dustó, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Rosule hoódde, ene mumen dabi goillé ibá mumen no, mumen óite quality laibo. Hoódde ki? "La yu'minu." Rosule hoódde mumen no óibo, "hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Ó musolmanor jomaat ókkol, añárar ontoror bútore bálobaca, muhábbot asé de, añí nobir muhábbot añár bibittún baré beci ówa foribó, añár Rosulottún baré, añár malottún baré beci ówa foribó, fuaindottún baré beci ówa foribó, doulotottún baré zodi añár nobir muhábbot ontorot beci óiye de óile, Allar nobi formadde ibá kamel mumen boniba. Ibá ki boniba de? Añárattú Rosulor muhábbot asé né? Nái? Nái de óile mumen no, Allar kosom mumen no boniba. Añárattú Rosulor muhábbot asé né? Asé de óile zaimor mazé Rosulor sunnot aá foribó, tufir mazé, matár mazé Rosulor sunnot aá foribó, gaar mazé Rosulor sunnot aá foribó. Keén hoó ze? Allar Rosul Mokkattú Modina hijrot gorí zaibói de yían Modinawala hoói faijjé. Modinawala ki ze? Modinawala bóle Rosulore welcome goríbolla, Rosulore barái loibolla. Fottí din bóle bafmaye fuaindor átot dóri dóri Modinar bóle bordarot aitó, subhanallah. Modinar hoçé aitó ze? Bordaror mazé aitó. Eddin bóle uggúa fua bafottú fusár lodde, "Ó abba, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattú hijrot gorí Modina aiyér bóli hoór, no aibó falla, aijjó ká no aiyér?" Bafe hoódde, "Ó fut, ocánti no, sinta no goris, añár nobi eddin no eddin Mokkattú Modina aái zaibói ya, aái zaibói ya." Éilla sói gorér, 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 hotát gorí bóle eddin Allar nobi zettót mazé Modina goillé goi, fuaye bóle bafor assari dúri aiyóre Rosul, "Ó Rosul, inni uhibbuka, ó Rosul, añí onore beci muhábbot goríya." Gura fua bafor assari, bafor átottú sútki óiyore Rosulore aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí onore beci ki gorí? Muhábbot gorí." Rosule hoódde, "Proman ki? Tui añáre muhábbot gorí de yíanor proman ki?" "Ya Rosulallah, ehón mazé one añáre ziyán hókum goríba goró, añí onore gorí daiyum." Subhanallah. Ó musolmanor jomaat, Allar nobi bóle hoódde, "Ó futu, tui zodi añáre muhábbot gorós de óile, tor bafor holla uwá aní de, Subhánallah, subhánallah. En hoónor fuáñti fuáñti fuaibá bóle dúri zai nizor bafore maribólla sar, subhánallah. Allar nobi formar, "Ó futu, Allah añáre bafor holla siribólla duniyair máze no fathá. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Añí bóli hoi, etor máze Hozrot, ó futu, buzí faijjí tui añáre beci muhábbot gorós, añí nobiye toré muhábbot goríya. Añí nobiye toré ki gorí? Keén muhábbot deikkó né ze? Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Allah hoódde imandar hoódune añí Allare beci muhábbot gorí. Tóile Allare muhábbot gorónor matkáthi, Allare muhábbot gorónor zoriya óilde, ek nombor Allar loi zodi muhábbot goitté mone hoó, mazottu añár nobir loi somporko gorá foribó. Fattabi'uni, Rosul hoódde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñra zodi añí nobir etteba goródde óile, yuhbibkumullah, Allah tuáñrare otometik muhábbot goríbo. Yaghfir lakum zunubakum, Allah bóle tuáñrar guná maf gorí dibo ya. Wallahu gafurur rahim. Allah Rabbul Alamin, Allar nobire zodi, Allar nobir etteba goródde óile Allah muhábbot goríbo, Allah muhábbot goródde óile añárar zedún guná asé Allah maf gorí dibo. Subhánallah. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Rosule formadde, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Añár fottí uggwá ummot jonnotot zaibo, mogor zará añí nobir ummot ónor baade añí nobir sunnotore tará muhábbot no goré, ítara jonnotot no zaibo. Etolla mor bái ól, bazi ól, bondú ól, añára cúde nomás loi jonnotot zai no faijjum, nomás foriyum, bekkín goijjum, mogor beci añí edde onottú Rosulor prem, Rosulor muhábbot ontorot beci táa foribó. Rosulor muhábbot zodi dilor máze beci gorí faijjí de óile, incaallahu taala, Rosulor wada, "Kana ma'i fil jannah", manúic íba añí nobir fuáñti jonnotot táibo. Subhánallah. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.